Noswaith chroeso i'r grwys a noson hyfryd o haf yn y brifddinas. Croeso chi sy'n yr addoldy a hefyd chithau sy'n ymuno â ni yn eich cartrefi, ar eich lawntydd, ar eich patios, neu lle bynnag i chi ymwynhau yr hael heno. Chydig o goeddiadau cyn mynd bod ni'n dechrau yr addoliad. Cyfarfod canol wythnos a cyfarfod defosiynol i ni arfer i chael ar nos Fercher. Symud i nos Iau ond am yr wythnos yma. 6 nos Iau ond am yr wythnos yma ar Zoom. Ar rai o'n chi sy'n arfer ymuno â ni. A wedyn, Sul nesaf, bygethwr bydd un o'n aelodau'n hunain y parchedig Robert Owen Griffith. Gewn ni ddoli Duw. Crea galon lan yn ofo Dduw, rhyw ysbryd newydd cadarn yn of. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd, arglwydd agor fy ngwefusau, a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoliant. Gweddiwn. Dduw ein tad, diolch hwn i ti am ein dwyni at ein gilydd i'r lle hwn. A rhoi ni eto gyfle i offrymu i ti ein mawl am gweddiau. Diolch i ti am dy drigaraeth tuag atom, ni wneithos da ni yn ôl ein pethodau, na thalu i ni yn ôl ein troseddau. Wrth i ni ymroi i thaddoli yn awr, llanw'r meddyliau a rhyfeddod, ein calonau a llawenydd, a'n genau a gorfoledd. Trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Ar emyn, allan o gyneuon ffydd rhif 24 o cenwch, fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei achodwriaeth, mol i enwch ef o hyd. Ac yn ôl yn traddodiad yn oedfa hwyr, fe safon ni gyffesu gyd adrodd geiriau y gyffesfer gyda'n gilydd. Credwn yn Dduw Dad o Llylliog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig genedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr, trwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad. Gorchfygodd bechod ac angau, gan waddau i'n pethodau, a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei santeilio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys,
Corff, Crist a Cymdeithas y Saint, yn yr ysgrythurau sanitau, yng ngweinidogeth y dair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw, ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd trefyddol, trwy ein parhwyd Iesu Grist. Credwn mai diben bennaf un yw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dragwydd. Allediad heno allan o lyfr Actau a'r Apostolion a pheth o'r deunydd a'n defnyddio yn yr addoliad yw'r maes sydd wedi bod yn edrych arni yn y cyfarfod defosiynol ar nosweithiau Mercher. Paul yng Ninas Athen, Actau 17. Tra oedd Paul yn ei disgwyl yn Athen, cythryddid ei ysbryd ynddo wrth gweld y ddinas yn llawn ei lunod. Gan hynny, ymresymodd yn y synagog gyda'r Iddewon ac ar rhai oedd yn addoli Duw, ac yn ysgwar bob dydd a phwy bynnag oedd yno. Roedd rhai o'r athronwyr yn Epicwriaid a Stoiciaid yn dadlu ag ef hefyd, a rhai yn dweud beth yn y byd yma'r ffebryn yma yn mynd ei ddweud. Meddai eraill, mae'n ymddangos ei fod yn cyhoeddi diwiau diethyr. Oherwydd cyhoeddi'r newydd da am Iesu a'r atgyfodiad yr oedd. Cymerasant afael ynddo, a mynd ag ef at yr Areopagus gan ddweud, a gawn ni wybod beth yw'r ddysgeidiaeth newydd yma a dreithio'r gennyt. Oherwydd yr wyt yn dwyni'n clyw rhyw bethau diethyr. Yr ydym yn dymuno cael gwybod felly beth yw ystyr y pethau hyn. Nid oedd gan neb o'r Atheniaid na'r dieithriaid oedd ar ymweliad â'r lle hamdden i ddim byd arall, ond i adrodd neu glywed y peth diweddaraf. Amen. A'n hemyn nesaf, 189, o am gael ffydd i edrych gyda'r anylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddi-sydd. Gan barhau gyda darlleniad, yr un benod, yr un lle, Athen. Safodd Paul yng nghanol yr Areopagus ac meddai, wir Athen, rwyf yn gweld ar bob llaw eich bod yn dra rhefyddgar, oherwydd
Wrth fynd o gwmpas ac edrych ar eich pethau cysegfedig, cefais yn ei plith allor ac arni yn ysgrifenedig i ddew nid adweinir. Ar hyn yn te yr ydych chi'n ei addoli heb ei adnabod. Dyna'r hyn ar wyf fi yn ei gyhoeddi i chi. Y Dew a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo. Nid yw ef ac yntau yn arglwydd neb a dea, yn preswylio mewn temlau o waith llaw. Ni wasanaethir ef y chwaith a dwylo dyno, fel pe bai arno angen rhywbeth, gan mai ef ei hun sy'n rhoi bawb bywyd ac anadl a'r pobl oll. Wnaeth ef hefyd o un dyn pob cenedl o ddynion, i breswylio ar holl wyneb y ddaear, gan bennu cyfnodau ordiniedig a therfynau eu preswylfod. Roedd wedi geisio Duw yn y gobaith y gallent ryw ffordd ymbalfalu amdano a'i ddarganfod. Ond eto, nid yw ef nepell oddi wrth yr un ohonom. Oherwydd ynddo ef yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod, fel yn wir y dywedodd rhai o'ch beirdd chi, canys ei heliogaeth ef ydym ni. Os ydym ni heb felly yn heliogaeth Duw, ni ddylen dybio fod y diwdod yn debyg i air neu arian, neu fain, gwaith nadd celfyddyd a dychymyg dyn. Edrychodd Duw heibio yn wir i amserau anwybodaeth. Ond yn awr mae'n gorchymyn i ddynion fod pawb o bob man i edifarhau. O ble gyd gosododd ddiwrnod pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder, trwy ŵr a benododd, ac fe roes sicrwydd o hyn i bawb trwy ei atgyfodi ef oddi wrth y meirw. Pan glywsant am atgyfodiad y meirw, dechreuodd rhai wawdio. Ond dywedodd eraill, cawn dy wrando ar y pwnc hwn rhywbryd eto. Felly aeth Paul allan yn wisg, ond ymlynodd rhai gwir wrtho a chredu, ac yn ei plith Dionysos, aelod o lys yr Areopagus, a gwraig o'r enw Damaris, ac eraill gyda hwy. Ble bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i ail. Gewn ni ochrymu gweddiau, gweddion. Arglwydd ein creawdwr, offrymon i ti ar hyn sy'n dyledus i ti fel ein creawdwr. Ti sydd wedi rhoi ni bob gallu, bob ymwybyddiaeth bod na rhywun, rhywbeth, rhyw ynni sydd ydi hwnt i ni sydd wedi ein creu ac yn ein cynnal. Diolch am y dystiolaeth bod yna rym y tu ôl i'r greadigaeth, a bod haf a gaeaf dydd a nos, yn brofiad i ddynolryw wrth i'r byd troi ar ei hechel. Gysodais ti mewn lle arbennig ac i byw mewn cyfnod arbennig, i ddyddoli, i chwasanaethu. A diolch i ti am arweiniad a golau yr ysbryd glân, yr un sydd yn agor ein meddyliau a'n chalonau i ddirnad dy bethau di. Offrymon ein hyddoliad gyda'r eglwys byd eang, yn ymwybodol bod gwyrth rhodd yr ysbryd glân yn ein clymu ni yn un am brodyr yn chwiorydd yn Christ ledled y byd, ac ar rhai aeth yn blaen i yn y ffydd dros y cynrifoedd. Gwyddiwn dros yr eglwys y rhoddais ti ni i fod yn rhan ohoni yn ei cyfnod ni. Ac fe diolchwn am y rhyddid sydd gyda ni yn ein gwlad i ddyddoli. Diolchwn i ti am y ddisgybleth o droi at y ti, a'ch cydnabod di fel ein Duw. Gwyddiwn dros eglwysi eraill y ddinas hon, a dros ein tystiolaeth ni i'n cenhedlaeth ni.
Wrth i ni addoli mewn rhyddid ac mewn tangerau. Cofiwn yn ein meddyliau a rhai hynny sydd yn addoli mewn ofn, a tu ôl i ddrysau croeedig, yng ngwyneb erledigaeth, cyffeswn ein amharodrwydd i fyw fel yr wyt ti wedi ein galw ni. Cyffeswn y geiriau hynny sydd yn groes i ddywyllus, a'r meddyliau hynny sydd yn anheilwng o'n galwedigaeth. Ond wrth i ni cydnabod a chyffesu ein gwendidau a'n pechodau, llawen hawn yn hyderus ein bod ni yn troi at Dduw sydd yn cynnig i ni ei ras a'i fyddeuant, a'i drigaredd sydd yn oes oesoedd. Diolch i ti am y pethau hynny ni'n cymryd mor ganiataol. Mewn byd lle mae cymaint o ddioddeffaint. Diolch i ti am profion iechyd, safonau byw, a'r pethau i ni yn ddyddiol yn ei cymryd mor ganiataol. Diolch i ti am rhodd yr arglwydd Iesu, yr un sydd yn ein cymell ac yn cyd-gerdded ar hyd llwybr pererindod ein bywyd gyda ni. Gwyddion dros y byd o'n cwmpas, yr anghennus o fewn y ddinas hon. Y bobl hynny sydd yn chwilio am arweiniad, pwrpas, diogelwch, sicrwydd o'i hunanwerth. Wrth i ni edrych ar sefyllfa'r byd fe offrymwn ni'n gweddiau dros yr ardaloedd hynny lle mae yna ansicrwydd a dioddeffaint ar hyn o bryd. Ac fe gofion yn benodol pobl ar Almaen, a phob un sydd yn dioddau neu wedi colli i bywydau yn sgil dinistyr naturiol. Yn nes adre fe offrymwn ni'n gweddiau dros phob un sydd yn mynd trwy gyfnod anodd, cyfnod o ddioddefaint, cyfnod o brawf, cyfnod o wendid neu dywyllwch. Cofiwn amdanynt ynghyd â'r rhai sydd yn byw gyda nhw ac yn gweinidiogaethu iddyn nhw. Parhawn i weddio dros bob un sydd yn gweithio ym meysydd iechyd a gwyddoniaeth. Ac wrth i gymaint o bobl dygymod a chyfeiriad newydd yn ei bywydau yn sgil colli swyddi neu colli iechyd. Gwyddion dros yr holl fuddiadau hynny sydd yn gweithio yn aml iawn yn wirfoddol dros eraill. Cofion am anghenion arbennig teuluoedd a phlant, ac wrth i'r ysgolion gau am wyliau'r haf, bob un sydd i ffwrdd ac oddi cartre ar hyn o bryd. Offrymwn ein gweddiau distaw personol. Bob un ohono mae'n rhesymau unigryw i ddiolch i Dduw. I osod o'i flaen rhywbeth sydd yn ein blino neu yn ein poeni. Ac fe wedi dod dros y rhai o'n gwmpas. Mae'r bobl hynny sydd yn rhannu yn bywydau o fewn y gweithle, o fewn y cymdogaethau, ac o fewn y teuluoedd. Ac fe unwn y gweddiau hynny gyda gweddiau'r eglwys yn pob man ac yn pob oes. Diolch am y cwmwl tystion a chymundeb y saint, y bobl sydd wedi hwnt i'n golwg wedi gorffen i pererindod yma ar y ddaear. Fe ffrwman ein hyddoliad a'n gweddiau yn enw ac yn heiddiant ein gwiredwr Iesu Grist.
Amen. Yn hymn nesaf, 712, 712, ffordd nid oes o waredigaeth, ond agorwyd ar y pren, llwybr pechaduriad eog, draw I byrth yn nefoedd wen. Dyma'r gefnffordd, gwnaen ni ei cherdded, tra bwydd byw, 712. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Pa rai yw'r dinasoedd sy'n dylanwadu ar ein byd ni mwyaf yn ein cyfnod ni? Byddwn ni gyd o bosib yn atebion Washington, Efrog Newydd, Llundain, Moscow, Beijing, wrth I hanes ddatblygu ac wrth i'r boblogaeth symud I wahanol ardaloedd yn byd. Mae gwahanol gwledydd yn dod yn fwy bwysig na'i gilydd a gwahanol dinasoedd a phrif dinasoedd yn dod yn mwy dylanwadol na'i gilydd. So ni'n mynd o mewn hanes, ni allwn ni ddweud bod Paris, neu Vienna, neu Rhufain wedi hawlio I lle fel dinasoedd mwyaf dylanwadol I cyfnod nhw. So ni'n gallu mynd nôl I gyfnod Paul, roedd y byd yn llai. Ac I Paul a'r Cristnogion cynta, lle oedd y dinasoedd mwyaf llewyrchus, dylanwadol, pwysig. So ni'n byw yn orllewin yn nwyrain môr, ardal môr y canoldir, I fydden ni'n gweud Jerusalem, mae'n siŵr. So ni hefyd yn byw yng nghyfnod yr apostolion, so ni'n gorfod gweud Rhufain. Rhufain, canolfan ar y merodreth, canolfan strategol, milwrol, sef wedi gweld I thebyg hi. O Rhufain, roedd y diwylliant Rhufeinig, y Pax Romana, y cyfreithiau
yn cael ei danfon. Yn y dwyren, Jerusalem, hollol wahanol, dinas crefydd. Rhwng Rhufain a Jerusalem roedd Athen. Ac mae'n siŵr i'r Cristnogion cynta, ydy Paul yn enwedig, roedd Athen ar y bucket list o ddinasoedd roedd e'n awyddus i ymweld â nhw. Yn meddwl Paul siŵr o fod pe bydde fe'n gallu cyrraedd Athen, pregethu yn Athen, a sei syniadau ar Efengil yn gwreiddio yn Athen, mi allan nhw mynd ymhellach trwy'r byd Helenistaidd. Wedi'r cyfan, yr iaith gyffredin a lingua franca oedd y Groeg, y coenau Groeg oedd yn cael ei ddefnyddio yn bob man. Paul yn hapus iawn gyda'r traddodiad Groegaidd Helenistaidd yna. Mae'n debyg pan oedd Paul yn troi at ei Hen Testament, roedd yn troi at y cyfieithiad, y Septuagint, y cyfieithiad Groegaidd. Felly fe oedd y dyn iawn i'r adeg iawn. Ac wrth feddwl am Athen, dwi jyst eisiau sôn am profiad Paul yn Athen, a fel wedys i'n cyffwrdd ar ambell i beth dwi'n gwneud yn y cyfarfodydd wythnosol. Ond meddyliwch am Athen, ni fod dwi'n gwneud hynny heno gyda'r gres sy'n dieddi fod yn llethol. Os ydych chi wedi bod na, wedi yn yr haf, mi fyddwch chi'n gwybod bod y gres a'r haul yn dambaid. Llygad, gwlad, Groeg. A'r holl hanes, a'r holl diwylliant yn perthyn i Athen, dyma chi ddinas, Socrates, Plato, Aristotle. Roedd y gwaddol athronyddol yna dal yno erbyn cyfnod y Testament Newydd. Ei bod nhw siŵr o fod yn sôn am hen roed, roedd Athen dal yn un o'r dinasoedd hynny, lle roedd trafod pethau mawr bywyd yn bwysig. Dyna lle oedd yn drawiadol iawn ar ben Bryn ar Acropolis a Parthenon, arwydd o beth wedi digwydd dros y canrifoedd, arwydd o, neu symbol o awydd dyn i addoli Duw, neu gyrraedd Duw. Ac yn yr hen byd yna, dwyrain môr y canoldir rhwng Rhufain a Jerusalem, roedd dau ddiwylliant, os mynnwch chi, yn ymgypres â'i gilydd. Byd athronyddol Groeg ag Athen, a byd crefyddol Jerusalem. Athen, mae athroniaeth yn ganlyniad meddwl a meddylwyr mawr yr oesoedd o fi. Jerusalem yn ganolfan crefydd oedd pobl yn credu i fod hi wedi cael ei rhoi i dadlenni i ddynion. P'un o'r rhain oedd y dylanwad gorau ar fywyd dynion, wel allwn ni beth gweud. Roedd y pethau da yn bod o'r ddau draddodiad. O'r byd Groegaidd, roedd y gwybodaeth am feddygaeth yn tarddu. Hippocrates, a'r holl hanes yna am iachau a iechyd a lle y corff yn y berthynas a chrefydd. Roedd Athen yn wahanol i bob dinas arall roedd Paul wedi ymweld â nhw. Athena, ar ei drydydd daith pregethu, be welodd e? Wel, fel o'n i'n darllen, allan o lyfr Actau'r Apostolion. Mae'n amlwg i fod e wedi gweld crefydd ar waith. Ac hyn bydde pobl dros y canrifoedd wedi disgrifio fel eilynyddoliaeth ar waith, neu paganiaeth ar waith. Tra roedd Paul yn Athen cythryddwyd ei ysbryd ynddo wrth weld y ddinas yn llawn ei lunod. Mae'n debyg yn Athen, yn y cyfnod yma, roedd yna dduw i bopeth. Roedd gan bob diwrnod i Duw arbennig. Ar yr adeiladau cyhoeddus, roedd yna ddelwau o dduwiau, yn bod ar adeiladau cyhoeddus, trwy'r wlad wedi cael ei gysegru i ryw ddiwdod a'i gilydd. Ar ben hynny, roedd duwiau fel cariad, egni, enwogrwydd a llu o dduwiau eraill. Nid yn gymaint dinas aml ffydd, ond dinas o aml dduwiaeth. Roedd gan bob diw i le yn Athen.
Ond oedd Paul ddim yno fel twrist. Doedd e ddim yno I weld beth oedd yr antheniad yn ei gwneud. Oedd gyda fe ryw genhadaeth. Ac yn dilyn I drwedigaeth, wrth ymweld ag Athen, yr hyn oedd yn ei daro fe, o dan y crefydda oedd yr angen sylfaenol am ddew. Felly dyma fe'n dod a'i ateb, fe'n dod a'i efengyl. Roedd y cyfan yn eitha newydd iddo fe, tro cynta yn Athen, os ydych chi'n darllen Actau'r Apostolion, roedd e erbyn ei hun yn aros I Silas a Timotheus ymuno gydag e. Felly mae'n crwydro o amgylch y ddinas ac yn cymryd y golygfeydd I mewn. Wrth weld y panorama crefyddol, beth oedd ymateb Paul? Wel, gallai Paul, gallai chi neu fi, sy'n ni yn ei sgidio fe, gallai ni ymateb mewn nifer o ffyrdd. Gallai Paul wedi edrych o'i gwmpas yn Athen, edrych ar yr eilunod yma, edrych ar y crefydda yma, a mi allai fe wedi gweud, wel, bod pob crefydd yn gyfwerth, bod pob crefydd yr un mor dda na'i gilydd. Gallai fe wedi penderfynu, wel, na I sefyll yn ôl fan hyn, a gadael iddyn nhw wneud I bethau, addoli yn y ffordd, neu addoli pwy bynnag maen nhw eisiau. Ond nath e ddim. Gallai Paul wedi cael ei nôl a gweud, wel, mae hawl i'r rhain cael eu crefydd eu hunain. Ond dyw e ddim. Gallai Paul wedi dweud, wel, falle bod y holl grefyddau yma yn mynd i'r un lle yn y pen draw. Well I fi cael ei nôl. Well I fi peidio a thoflu rhywbeth arall I mewn i'r hael. Ond dyw e ddim. Gallai Paul wedi gweud, wel, mae'r ddinas yma mor grefyddol, sdim lle I mi ag unrhyw grefydd newydd yma. Pam trafferthu, mae'n mor grefyddol yn barod. Ond dyw e ddim yn neud hynny. Gallai fe dweud, wel, mi allai efengylu yn y ddinas fawr hon, ond well I fi aros am backup, well I fi aros I Silas a Timotheus I ddod. Well I mi aros o falle a cael pwyllgor, neu strategaeth. Sut I ymwneud â'r gwaith? A nath e ddim. Gallai Paul wedi dweud, wel, mae hwn yn jobyn rhy fawr. A i'n ôl I Jerusalem, na'i trafod gyda'r apostolion, gewn ni ryw strwythur mewn lle a gyfeir efengylu y byd mawr tu allan. Ond dyw e ddim. Yn syml iawn, mae'n ymateb i'r angen mae'n gweld yn y ddinas. A mae'n latio mlaen, fel mae Paul yn gallu gwneud tro ar ôl tro yn ei weinidogaeth, I rhywbeth sydd o'i flaen e. A mae'n sylwi ar yr allor yma i'r Duw nid adweinir. Ac mae hwnna fel rhyw springboard iddo fe. Mae'n gallu camu mewn a gweud, wel, rwy'n gweld eich bod chi yn bobl grefyddol, a bod gynnwch chi allor I ryw ddew eich chi ddim yn ei ddeall neu ddefnad, na'i esbonio hwnna I chi. A dyma fe mewn. Dychmygwch ryw le tebyg I Speakers Corner yn Llundain. Dyna sut fath o le oedd yr agora, lle agored yn Ninas Athen. A phob math o athroniaeth yn ymgypres am gael ei clywed. A phob math o grefydd yn hawlio lle, a phob math o neges newydd. A mae'n debyg oedd rhyw dipyn bach o hobi gyda'r atheniad I drafod ac I gael gwybod beth oedd y syniadau mwyaf newydd. Felly mae yna ryw dderbyniad yma yn barod, a mae Paul yn tapo mewn i'r peth. Chwiliwch, os edrychwch chi ar lyfr yr Actau, patrwm normal yr Apostol Paul, pan mae'n ymweld ag unrhyw ddinas, yw mynd yn gyntaf i'r synagog. Pobl sy'n rannu'r un cefndir ag pobl I ddewid. Mae'n neud hynny yn Athen, ond dwi ddim yn cael fawr o groeso. Od, mewn ffordd, achos I ddewon y diaspora, fel arfer, mae pobl oedd I cartre sy'n o'r un diwylliant yn tueddu I glynu at ei gilydd. Dwi'n Paul cael fawr o groeso yn y synagog yn Athen. Felly mae'n camu allan, fel sy'ch chi a fi yn dweud i'r priffyrdd a'r ceie. Mae drws y synagog yn cael iddo fe. Rhyfedd, y lle bydde fe'n disgwyl cael
derbyniad a chroeso. Mae yna debygrwydd yn digwydd yn hanes yr eglwys dros y canrifoedd, y diwydiad Protestannaidd er enghraifft, gydag eglwysi yn cael I drysau I bregethu newydd. Yn y diwydiad Efengelaidd, y diwydiad Methodistaidd yn y 19th ganrif, Esgob Llundain yn cael drysau'r eglwysi yn erbyn John Wesley. Ac yma yng Nghymru, yr un beth yn digwydd I Hywel Harris, Daniel Rowland, a William Spadachelyn yn gyffwrdd aros yn Giwrat, gydol I weinidogaeth, am fod drysau yn cael o'i blaen. Maen nhw'n dod ar hewegdy newydd, esboniad newydd o wirionedd Duw, ond mae drysau yn cael. Mae'r un beth yn digwydd yn Athen, a mae rhyw fath o dderbyniad i'r bregethu y tu allan. Yn y farchnad mae Paul yn cwrdd a chymaint o bobl, ond mae Luc yn sôn I fod wedi cwrdd â dau grŵp yn benodol, yr Epicuriaid a'r Stoiciaid. Yr Epicuriaid a'r Stoiciaid. Nawr, yn ffyr ac yn gyflym iawn, yr Epicuriaid. Dilyn Epicurus, pobl eitha digred, atheistaidd, byw am y funud, gwrthod hyd yn oed hen gredoedd roeg, a ryw fywyd hedonistaidd bod y gwirionedd i'w brofi yn y byd yma ac ym mhleserau y byd yma. Symleiddio o dwy wrth gwrs. Ond mae ryw athroniaeth fel yna yn bodoli yn y byd ni heddiw, sef mae yna gymaint o bobl sy'n byw just mwyn heddiw. Just mwyn be maen nhw'n gallu profi nawr. Just be maen nhw'n gallu deall gyda'i galluoedd ymunyddol I hunain. Y grŵp arall, y Stoiciaid, fel roedd rhain yn credu rhywbeth, oedd ganddo nhw god moesol uchel iawn, nhw'n credu mewn pantheon o dduwiau, llawer o dduwiau. Ond i'r Stoiciaid, roedd yr enaid, os oedd yr enaid yn bodoli o gwbl, yn rhywbeth materol. Ac roedd llawenydd, neu poen, neu'r emosiynau yn bethau allanol, bethau neutral, os mynnwch chi. I'r Stoiciaid, rheswm oedd yn lliwio. Ryw athroniaeth o roi pwys ar allu ymunyddol dyn. A mae'n rhywbeth yn ymwneud, mae gymaint o bobl sy'n credu rhywbeth tebyg heddi. Os nhw'n gallu ddeall maen nhw'n derbyn e. A rheswm o bosib iddyn nhw yw'r gwyddoniaeth. Ac os nhw'n deall y gwyddoniaeth, maen nhw'n credu. Pobl o bosib sydd ddim yn trysto emosiynau iddyn nhw. Mae'r rheswm yn lliwio. Os mynnwch chi dyma ddau eitha athroniaeth yn dod at Paul. Dau wahanol ffordd o edrych ar y byd. Maen nhw'n dod, maen nhw'n holi Paul. Ac yn syml iawn, ni'n dod o draws yr ymadrodd ac ni'n gweld I tro ar ôl tro yn yr epistolau. Bregethu am Iesu a'r atgyfodiad. Mae'n cael ei gyhuddo o bregethu neu cyhoeddi diwiau dieithr. Diwiau dieithr. I'r gynulleidfa yma roedd y ffaith bod atgyfodiad y corff yn bosib yn hollol anathema. Rhywbeth y tu hwnt i'r reswm a tu hwnt I unrhyw ddenadaeth gan yr Epicuriaid. A mae Luc yn disgrifio'r ymateb yma. Mae'n doi ffordd grŵp bach sy'n rhoi gwrandawiad neu derbyniad I bregethu am Iesu a'r atgyfodiad. Cyhoeddi diwiau dieithr. A mewn lle fel Athen, mae Luc, pan mae'n sgwennu llyfr yr actau, am hwn yn awyddus iawn I ddangos ar her oedd yn gwynebu yr eglwys fore, a'r her sy'n gwynebu yr eglwys yn y gyfnod ni. Sef her cyflwyno gwrthbywediad yr Efengyl, the contradiction of the gospel. Bod Iesu wedi marw a'i bod wedi atgyfodi. Hwna yn wrthbywediad yn o'i hun, niwedig I glistiau rhain yn Athen. A hyd heddi, yr un yw'r dadleuon yn ein byd ni, ac yr un yw neges
eglwys Iesu Grist. Iesu a'r atgyfodiad. Yn allan, beth sy'n digwydd wedi'r bregaeth, os mynnwch chi, wrth i rhai o'r dorf ymadel, yw bod criw allan yn ymateb ac yn gofyn am gael clywed eto neu mwy gan Paul am y pethau hyn. Mi asglawn ni eto am y pethau hyn. A maen nhw'n mynd yr Apostol Paul o'r agora, o'r lle poblog Swnllyd, i fyny i Mars Hill, Bryn Mars, yr Areopagus, falle am i fod yn fwy tawel lan fyna. Os ewch chi allan heddiw mae'r Bryn Mars a'r Areopagus, jyst i'r gorllewin o dan yr Acropolis a Parthenon. Yno, ty beth, mae'n cael ail wrandawiad, ac yno mae'r eglwys yn cael ei gwreiddio. Doedd e ddim yn llwyddiant mawr yn Athen. Does dim llythyr at yr Atheniaid yn y Testament Newydd. Does dim eglwys fel ni'n gwybod amdani wedi bodoli yn gynnar iawn yn Athen. Felly ar un olwg, gallech chi feddwl mae methiant llwyr oedd yn gais Paul yn Athen. Ond na, y crew fechan oedd yno. Ac erbyn heddiw wrth gwrs Athen yn ganolfan cred yn y byd Cristnogol. Byddai Paul, fel o'n i'n sôn yn gynharach, wedi ail feddwl. Byddai Paul wedi cytruso. Byddai Paul wedi camu nôl a gweud, wel, mae yna gymaint o bethau eraill ei wneud cyn ymafael yn y gwaith yma. Digon posib mae gwahanol iawn byddai hanes y Testament Newydd a hanes tyfiant yr eglwys fore. Felly, y neges yn syml sy'n dod allan yw gweld cyfle, latio mlaen i'r cyfle, a chynnig neges sydd byth yn newid, Iesu a'r atgyfodiad. Ac yn y bywydau ni, mae yna gymaint o ddrysau yn bellaeth yn agor. Cymaint o lefydd lle gallwn ni latio ymlaen, os mynnwch chi, yn ein sgyrsiau gyda pobl eraill, yn ein ymwneud â nhw. A gweud, wel, oce, i chi'n derbyn hwnna llall, gai gynnig, gai esbonio, nai sôn am y ffydd sydd gyda i. Dros y canrifoedd, yr un yw'r dasg. Os ddim eisiau ail ffurfio'r olwyn, reinvent the wheel, fel mae'r Saeson yn dweud. Mae tasg ar eglwys yn eitha syml. Cynnig mewn gair a gweithred, y gwirionedd yma am Iesu a'r atgyfodiad. Doedd Paul ddim yn poeni tramwyddo. Doedd Paul ddim yn poeni yn obseto o bobl crefyddol hynny yn Athen. Ac yn yr un ffordd, ewn ni byth trwy'n bywydau ni fel Cristnogion os ydyn ni'n amharod i o bosib obsetio pobl eraill. Gallwch chi ddim mynd trwy'r bywyd heb dramgwyddo pobl. Ni perthyn i'r natur fyno. Yn sicr, ath Paul ddim trwy weinidogaeth heb dramgwyddo pobl. Ond diolch i Dduw i fod e wedi mewn cymaint o lefydd. Yw ni droi at Dduw mewn gweddiw. O ddiwein tawad, ni'n diolch i ti am waith yr ysbryd glân a chenhadaeth yr apostolion. Wrth feddwl am weinidogaeth Paul yn Athen, ac o'r llygyd ni fel y gallwn ni gweld y cyfleoedd sydd yn aml yn ein haros ni, yn aml iawn ar stepen yn drws. Gyda'r llwya ni i barchu, yr hyn am ei pobl eraill yn ei credu, ond hefyd yn ffyddiog yn ein galwedigaeth yn hunain, dy fod ti wedi agor yn llygyd i wirionedd mwyaf Duw yn Crist. Gwirion yn enw Crist. Amen. Hefyd ola heno, allan o ganeuon ffydd 690. Tydi a ddeithos gynt o'r nef i enni'n fflam angerddol gref, o cynnau dan dy gariad di a'r allor wael fan chalon i emyn Charles Wesley, 690.
Moliant i Dduw, y tad a'n creodd ni. Moliant i'r mab, yr Iesu a'n prynodd ni. Moliant i'r ysbryd glân am eiddoniau i ni, o drindod sanctaidd, cadw a chymorth ni. Ewch mewn taenefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw hwll a lliog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac ydrigo gyda chi, ar awr hon ac hyd byth. Amen.